Sasala ko chino yo. Putay damo bijoy ni loko ay kasasabi. Ang cute naman. Macho ka. Hindi mo ba alam? Animal ka, James? Bijoy, Amar. Bijoya, bijoya. Picture ka eh, picture. Sino nga eh? Picture. Oy. Bijoya. Ari. Bijoya, oh. Ikaw pong minta kay lalang po na mo lang ka. Duda bidar better. Yung mga di pumunta, baka lang kayo. Sayang. Ayan ni Noy, oh. May YouTube la rin, oh. Oh, ayan ni Jelly, oh. Tinukiya, oh. Yamon diling babae. Pakita mo si Jelly. Yamon dili, oh. Oh, ako naman, oh. Oh, sabi kayo. Loko. Oh, grupag. Oh, group. Andayo ka pawas, yo. Ayan, oh. Ayan po yung Noy, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Nano? Ay, yan ni Rija, no? Punggoy na, oh. Ayan, oh. Ayan ni Supnet, oh. Supnet, number 19, oh. Tanida na naman, niga. Saasan, ay tayo, Basilio. Sperman. Basilio, Sperman. Sperman, shot. Oh, tumira. Putang na, pumasok. Tingnan mo yung dress. Ayun, oh. Anong drinks yan? Try na lang tayo. Sige, okay lang. Ito. Oh, harap ka dito. Yan. Ano yan, oh? Video yan, oh. Ayan si Noy, oh. Oh, ayan, oh. Sinipsip ang sparkle, oh. Hindi naman sa kanya. Ay, kanino ba ta? Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Macho man, oh. Macho papa, kita, oh. Video? Kita, oh, ayan, oh. Kanino to? Video daw, oh. Tubig. Pwede pa inom, guys. Pwede pabili, guys. Ano ka no bisa, oh? Bisa la par Lemi Trinidad, oh. Trinidad region. Ante Deo. Oh, FC UK ka no. Oh, I love you Noel, anak kanung kay Deo. Deo, sabi mo pa I love you Noel. I love you. Oh. Ano naman? Ay nana. Oh. Ay tayo Supnet, oh. Oh, are na. Ay Jelly ulit, oh. Jelly. Nagsawa na sa yung camera, oh. Jelly. Tama na. Jelly, oh. Oh, James, tanaw James, oh. LeBron James. Ayan, oh. Oh, sa akin naman yan, oh. Gang. Oh, game. Oh, game ulit, oh. Game, oh. Ayan ni Noy, oh. Noy. Matilos, Noy. Noy, Matilos. Christian Bautista ng Rona. Noy. Bala mo siguro na ano mo. Noy. Oh, Rijan, oh, yan, oh. Rijan, naman. Oh, mandilo na kano ka rin dayo, sabi-sabela ka no, oh. Oh, yan na. James. Basi, oh, Basi, Mr. Sperman on the move. Sperman, ay dana, Rijan Trinidad, oh. Rijan Trinidad, pashoot mo pa, oh. O, para kang kaya, Angel. Ika naman, oh. Para kano kang Angeli, oh. Para kano kang Angeli. Para kay Angeli daw, oh. Angeli, para sa'yo daw to, sabi ni Noy. Paano kung pumasok? Siya daw magpapapasok. Misap pa kano, oh. Ela pa sino nga? Eda, kabagalang kay kabayo. O itaw, oh, para kay Angeli. Hindi ka mahal ni Angeli. Asan? O kaya, mahal niya ako. O yan. O yan. Oh, ayan na ba daw si Oko? Oh, ayan na daw. Oko, oh. Ang kay Noy ay kay Noy. Ang kay Oko ay kay Noy na ulit. Okay, ulit. Ulit kami. Ang kay Noya to ko, akin pa rin. Joke. Joke ano?